Felis atardi, awe 5 di januari 2024, Vibe 3.5 FM ku Flash News di 6 or di atardi ku su segmento internashonal presentá pa Fast Delivery Courier. Fast tin e top service na Aruba pa hasi tur servisio di courier, entrega di bulk mails i aangetekend brief den tempo record. Yama awo na 588-0640 òf bishitá nos na Rumbastraat 20. E ex-presidente merikano Donald Trump a bolbe bira e personahe sentral den polítika europeo den komienso di siman aki. Segun e hefe di merkado interno di Union Europeo Thierry Breton, Trump a bisa presidente di Komishon Europeo Ursula von der Leyen na 2020 ku si Europa ta bou di atake, nos nunka lo bin yuda i apoyá bo. Breton su komentarionan durante e evento na Parlamento Europeo bin ménos di un siman promé i e komienso di votashon den elekshon presidensial di e Partido Republikano Merikano ku hopi ta spera ku Donald Trump lo gana. Mi nòmber ta Farah Boekhout i esaki ta Vibes 103.5 FM Flash News ku su segmento internashonal presentá pa Fast Delivery Courier.